Nafenso tidzakhala mabwana. Musamatione ngati mbuzi mbutuma zosaphunzira tikamasowa zochita m'makukamu. Musamathe malovu potilalatira kumati tili nchani poti ndinu bwana lero. Nafenso tidzakhala mabwana. Ndimakuonani bwana, galimoto yanu ndimasamala kutsuka. Buli pa msewu osadya osasamba kukakwanitsa target yanu. Koma kunyumba wakuda akadutsa galu kuti mundithandize, pena ine kudwala amachita katondo madzi thandizo osalinunka. Poti ndinu wofunda m'manja, mawu anu ndi ndalama. Ndimasokabe pakamwa panga namezera mkwiyo wanga. Komabe nafenso tidzakhala mabwana. Zimatikhudza zedi zomagwira ntchito m'mafamu anu dzuwa lonse, m'mimba muli telite malikhweru, malipiro ake osakwana ngakhale ku chikhadabo. Zoti anthu amasamba kutchena nkumakayenda mbamba kwa ife sitidziwa. Zoti anthu amalipidwa ndalama za nkhaninkhani ku mabanki ndithudi ndi maloto achumba. Komabe timadziwa kuti nafenso tidzakhala mabwana. Mukationa tikubera anthu mtaunimu, pogona pathu ndendende ndi pogona pa nkhumba, chakudya tikumatola kuntaya pena kulanda ndi kubera anthu. Mukationa nkumatisala pena kudana nafe, dziwani zonsezi nkamba kamavuto osowa makolo pena nkhanza za abale athu. Komabe mwa Ambuye timadziwa nafenso tidzakhala mabwana. Malume yanga, timadziwa chuma muli nacho. Aliyense amadziwa kuti ndinu nkhulang'ona m'mudzi mwathu muno. Nthawi zonse kuyenda nchokhala zakudya zonona zili bwitibwiti ndi mafuta pena sitoko, toilet yapamwamba muchinyumba chodzetsa tsembwe ngati chakwini. Ana anu sukulu ndi zapamwamba, fees ya teremu imodzi ndi fees ya chaka chonse kwa ine. Azimayi oyendayenda akunjoya ndi ndalama zanu malume, nyumba ndi magalimoto otsogola mwawamaguliradi ndithu mchimwene. Koma ine pano kuvutika kusowa fees. Zoona malume, mulipo Mulungu alipo, nafenso tidzakhala mabwana. Musamatisale posiyana khungu, musamati ndife osapindulitsa poti miyendo ndi manja tilibe. Musatimane maphunziro poti ndife aulumali, kuthekera tili nako. Lungalunga mbamba nkubadwa chilema chichita kudza. Nafenso tidzakhala mabwana. Tinali ndi mayina makolo athu asanapite kumasano. Tinkadya zonona ndi zadibwidibwi nafenso. Lakwathu khomo ndiko onsewa akulira ndi kupezerako mtendere. Anali mulera khungwa makolo anga asadatsikire kumasano. Anakhulupirira abale ndi alongo awo adzatisamala asanapite kumbiya zodoka. Kungotsamira mkono makolo, malume anadzakokola katundu yense adatisiyira makolo, kutisiya ife palumbe. M'malo modyerera chuma cha makolo athu, lero ndife sukulu tidasiya, ati fees palibe. Kugulitsa zitumbuwa ndiso filizesi anzathu ali ku sukulu ndiye ntchito yathu lero. Lero tasanduka choseweretsa cha malume, poti akazi awo akachoka kukumakhalanso mkazi wina wachiwiri otchedwa ine. Koma malume, osayiwala Mulungu salekerera, Mulungu sasiya ake. Nafenso tidzakhala mabwana. Kunyamula chimanga chokazinga ku sukulu, inu mukunyamula super shake ndi zina. Kuvala akabudula amawindo, kuphazi kulibe sapato, zikang'a zikuperesa nyerere ndati sicholinga. Kusowa makope ndi zolembera simtendere ndati. Kuyenda maulendo ataliatali kutsatira sukulu, inu mukuyenda chokhala ndi mavuto. Kujombajomba ku sukulu sulesi, ndife anthu thupi limatopa ndi kuyenda osadya. Komabe timadziwa nafenso tidzakhala mabwana. Kufikira malo awo, kufikira nyumba iyi, dziwani siumbuli anzanga, koma mavuto ndi ulova, minyozo, mwano ndi chipongwe chanu timaona ndi kumva. Nyekwe mwanenazo tizionadi, koma osayiwala tsokonombwe anatha mtunda ndi kukwawa. Nafenso tidzakhala mabwana. Abwana, pakampani pano ndimadziwa bwino mlonda osesa ndi okolopa ndine. Koma bwanji ntchito chigwirireni simuyamikira? Ndikalawirira kusanache kugwira ntchito, mumafuna ndisapume chikolopa tsache ndinso chochotsera akangaude dzuwa lonse. Kulira kudandaula kwa inu sikayaza, koma kulowa uku nkutulukiranso kwinaku. Alawansi iliyonse sindiyinunkha ntchito chigwirirenicho. Ngati mtsoka likhale, koma dziwani nafenso tidzakhala mabwana.